pocket. Da, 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 da. And they melted. Da, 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 da. Ew. Da, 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 da. My jello beans. Da, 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 da. Used to be yummy. Da, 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 da. Now they're just a da, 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 da. Big blob of goo. Da, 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 da. I was saving them. Da, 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 da. For after dinner. Da, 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 da. Now they're nasty. What can I do? Big blob of goo. Uh-oh. Big, big blob of goo. I think I have a problem. Big blob of goo. I may have left them in my pocket. Big, big blob of goo. And today is laundry day. My jelly beans. Da, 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 da. Were sweet and chewy. Da, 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 da. They were my favorites. Da, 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 da. Well, that chocolate too. Da, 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 da. My jelly beans. Da, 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 da. All fused together. Da, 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 da. Into a really da, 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 da. Big blob of goo. Da, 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 da. I'm all out of money. Da, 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 da. I can't buy any more. Sure can't eat these. Da, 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 da. Not much I can do. Da, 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 da. It's been a tough lesson. Da, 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 da. But one I had to learn. Da, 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 da. And since you're here, da, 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 da. I'll share it with you. Da, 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 da. Never leave your jelly beans da, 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 da. In your pocket too long. Da,